Бу сайын устата Саха сиригэр кураан күннэр тураннар, ойуур баһаардарын тахсыыта хаһааҥҥытааҕар да үксээн, Сахабыт сирэ аан дойдуга баһаардарынан аатырда. Бу баһаардар нэһилиэнньэлээх пууннарга чугаһаан, олохтоох дьону ыксатан ууга-уокка түһэрэллэр. Маныаха бу баһаардары умуруорууга кыра нэһилиэктэр олохтоохторо кыралыын-улаханныын кыттыһан, ким ас астаан, ким астаһан кыанар өттүлэрэ баһаары кытары охсуһууга бэйэлэрин техникаларынан кытары тахсан, быһаччы үлэлииллэр. Аҥардас Горнай улууһугар ойуур баһаарын сезона саҕаланыаҕыттан уопсайа биэһантан тахса алта уончаҕа чугаһыыр баһаар регистрацияланан турар. Ордук кутталы Кэптин, Маҕарас, Дьиикимдэ, Өрт, Бэс Күөлэ, Бэрдьигэстээх бөһүөлэктэрин тулатыгар чугаһаабыт уоттар кутталы үөскэтэллэр. Маныаха уоту умуруорууга республикаттан эрэ буолбакка, Россияттан тиийэ авиалесоохрана, МЧС, онтон да атын сыһыаннаах тэрилтэлэр үлэһиттэрэ кэлэн баһаардары кытары охсуһаллар. Уонна баҕа өттүлэринэн көмөлөһөөччүлэр, эргиэмсиктэр, улуустан төрүттээх атын сиргэ олохтоохтор, ыччаттар Дьокуускай куорат тэрилтэлэриттэн тиийэ баһаардары умуруорууга кыттыһаллар. Ону таһынан олохтоох дьону баһаарга мобилизациялааһын барар. Дьэ бу манна дьыала хайдаҕый? Хара тыабыт күөх айылҕабыт барахсан уокка былдьана, уот бөһүөлэктэрбитигэр ыкса чугаһаан турдаҕына, олохтоохтор баһаары умуруорууга турумматахпытына табыллыбат. Төрөөбүт сирбитин-уоппутун харыстыаҥ диэн күүстээх тылларынан ыҥырыы төһө да олохтоох нэһилиэнньэ ортотугар тарҕаммытын үрдүнэн, кырдьыгынан нэһилиэнньэ баһаарга баҕа өттүнэн барыытын көҕө намыһах. Маныаха бюджет тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ күһэлэҥинэн кэриэтэ тахсаллар. Чахчы дойдубутугар турбут алдьархайга олорон хаалар табыллыбат эрээри, бу баһаарга сылдьыы иһин хамнас төлөбүрэ хайдаҕый? Уоту утары охсуһууга мобилизацияланар дьон күрдьэхтэрин, спальнай мешоктарын биирдэ аһыыр астарын туппутунан ортотунан үс сууккаҕа диэн бараллар. Ол эбэтэр суоттаан көрдөхпүтүнэ уопсайа 72 чааска тэҥнэһэр. Бу иһиттэн суутка аҥара, ол эбэтэр 12 чааһа үлэлээбитинэн ааҕыллан хамнас быһыытынан төлөнөр. Чааһа 2 мөһөөх 19 солкуобайга тэҥнэһэр. Ол эбэтэр бу киһи быһа холоон биир күҥҥэ 2006 мөһөөх 28 солкуобайга үлэлиир. Бу баччалаах харчы сиргэ сыппат эрээри, бу баһаарга уоту утары охсуһар дьон сөрүүн офиска олорботторун өйдүөхтээхпит. Сайыҥҥы кылгас кэмнэргэ дьиэ ис-тас үлэтин быраҕан туран, итиигэ, буруоҕа, үөн-көйүүр ортотугар, туох да испиэс таҥаһа-саба суох, миэстэтигэр аһаас халлааҥҥа утуйан туран, тиэрмини туһанан нууччалыы эттэххэ, работа с повышенным риском опасного воздействия на организм үлэни толороллор. Ол эбэтэр быһатын эттэххэ, бу маннык үлэ киһи олоҕор уонна доруобуйатыгар кутталлаах. Биллэн турар, маныаха үп-харчы кырыымчыгыттан баһаарга сылдьыы иһин төлөбүр кыра буолуо эрээри, сыана аска-таҥаска, табаарга, коммунальнай өҥөҕө, электричествоҕа, гөрүүчэйгэ ыарыы турарын эмиэ саныахтаахпыт. Ону таһынан бу күннэргэ Сахастат республикаҕа орто ыйдааҕы хамнас 82 тыһыынча тэҥ диэн республика олохтоохторун эмиэ соһутан толкуйга түһэрдэ. Ол эбэтэр биир ыйга сүүрбэ күн үлэлиир буоллахпытына, күннээҕи хамнаспыт Сахастат этэринэн 41 мөһөөххө тэҥ буолан тахсар. Оччоҕо бу доруобуйаларын туругун толук ууран туран, баһаарга сылдьар геройдуу быһыыны оҥорор дьон, бачча ыксаллаах кэмҥэ саатар хамнастара республикаҕа олохтоммут орто хамнас күннээҕи төлөбүрүн кытары тоҕо тэҥнэспэтий? Аны туран ханнык баҕарар тэрилтэҕэ, баһаары умуруорууга сылдьыбыт дьоҥҥо күннээҕи хамнаһа төлөнөр отгул көрүллэрэ эмиэ хайаан да наадалаах. Ону таһынан бэйэлэрин техникаларынан холобура кыра массыыналарынан, баһаар баар сиригэр үлэлии барар дьоҥҥо эбии бензиҥҥэ диэн эмиэ харчы көрүллэрэ буоллар, баҕар дьон көҕө күүһүрүө этэ.